Bismillahirrahmanirrahim. Ni video yang kedua menga ilmu mustalah hadis, meng kitab Taisir Mustalahil Hadis oleh Syekh Mahmud Qahtan. Tơbŏ nơ̆ kơ ni insya Allah tơgai akan hi thâo kưn lai hadis nơ̆ mana ki. Al-hadisu, hadis, kông tơdi il hadis, hadis nơ̆. Hadis nơ̆ yua lĕ lăng tui bahasa, iâu lĕ lughatan, lughatan, lăng tui bahasa. Makna ñu lĕ al-jadid, al-jadid nơ̆ lăng tui Čăm tơ lĕ phao, phao. Tơrăn hadis nơ̆ yua lĕ lăng tui bahasa mai lăng lĕ phao. Nơ̆ pơh kamus, kamus ñu khă lĕ hadis, makna ñu phao. Wa yujma'u ala ahadisa, tan yang čĕ čơmŏ ñu. Mana bơni nơ̆ pơh pơnuih hadis nơ̆ ha sa hadis mơ̆n. Nơ̆ng kơ čơmŏ ñu, lô ñu nơ̆, găp đa pơh pơnuih lai, nơ̆ng yua găp đa pơh pơnuih ahadis, ahadis. Mana ha sa hadis nơ̆ lĕ hadisun, tô hadis lĕ hadisani, hơtŭm hơtŭm hadis, tơ lăng lĕ, tơ iâu lĕ ahadis. Ala tơ ngŏ khilafi khilaf al-qiyas, qiyas tăp ñu, qiyas tăp ñu. Ilmu kông thâo sơleh ngă ini nơ̆ng yơh, tơ năm ku ilmu, iâu ñu lĕ ilmu saraf. Ilmu kông tơ thâo brih chung chung nơ̆, brih gĕ, brih mla, atau brih mngŏ, pă, atau pă ô, sơleh, atau sơleh ô. Năm ku ilmu, iâu lĕ ilmu nahau. Tan ilmu kông thâo lĕ čơmŏ, sơleh, bơni sơleh bơtih nơ̆, sơleh pơgoh nơ̆. Gơ̆ iâu ñu lĕ ilmu saraf. Bơnăn lăng tui bahasa, yua lĕ lăng tui istilahan kơ, istilahan nơ̆ mana ñu tơ lăng tui, hơpin lĕ ulama hadis găp đa pơh pơnuih mai. Yua lĕ hadis, nơ̆ng kơ, kông ngă khăn makna ñu nơ̆ khăn lĕ phao atau khăn lĕ bơ̆ng. Tơ nơ̆ hơpin lĕ lăng lĕ tui istilah, pim nơ̆ng gơ̆ lăng tui hukum syara'. Pim nơ̆ng lăng tui istilah. Istilah nơ̆ mana nơ̆ istilah pŭ pơđaơ, pơh pơnuih pơđaơ tơgăp phŏng ulama hadis. Ulama istilah hadis, ulama usulul hadis nơ̆. Tơ nơ̆ hơpin lĕ phŏng istilah pơđaơ nơ̆ kơ lĕ bơ̆ng, ma kĕ kông udifa pơek. Nơ̆, mudaf, mana pơek, gang pơek. Gang pơek pơh pơnuih nơ̆ nơ̆ hai. Ila nơ̆ pă an-nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Min mơ̆ng qaulin pơh pơnuih au atau fi'lin ăn ngă au atau taqririn, pơgŭ, yol pơgom. Tơ ngŏ nơ̆, tơgăp Nabi, mana taqrir nơ̆ yol pơgom, mana kon sahabat phŏng kơt ngă kĕ ha sa nao, pluh Nabi kơt hukum lah ô, tan kơt hŭk khă ô, kơt pơgom tui nơ̆ nao, mana ñu lĕ gơ̆ iâu lĕ taqrir. Au atau sifatin, sifat. Nabi nơ̆ sifat kơt yơh pơ, pơđi pơnê kơt yơh pơ. Sifat kơt hơpin lĕ ƀôh gơ̆ nơ̆ lu tơm ñum klao. Nơ̆, sifat pơđi pơnê sem, bơnăn sifat. Tan yơh nơ̆ng gai, Nabi nơ̆ kơt ƀŭ pơna atau ƀŭ tih, Nabi tih atau čŭ, bơnăn iâu sifat. Tơm pih nơ̆ nơ̆ng gơ̆ iâu ñu lĕ hadis. Misal lĕ tŏ, tam nuih lĕ, ô Nabi kơt lai yơh nơ̆. Tơ nơ̆ng iâu lĕ hadis yơh. Tan tŏ nơ̆ lĕ, ta sahabat nơ̆ ngă kĕ ha sa, pluh ngă mơnŏ Nabi sallallahu alaihi wasallam, pô Nabi hŭk khă ô, bơnăn iâu lĕ taqrir yơh. Taqrir nơ̆ mana hadis gai. Tŏ nơ̆ Nabi phiăn ngă nơ̆, phiăn ngă tih. Tơ nơ̆ Nabi gai. Tŏ nơ̆ khăn tơ lĕ ô Nabi nơ̆ ƀŭ ta, atau ƀŭ pơna, atau yơh pơ nơ̆, bơnăn nơ̆, gơ̆ iâu lĕ hadis gai. Tơ nơ̆ tơ thâo kưn yơh mana hadis. Tơ tơƀŏ nơ̆ng gai, pim nơ̆ng găm yơh hukum, gơ̆ hô lĕ hadis, ô lĕ ôm ta khabar. Nơ̆ khabar. Hơkĕ mana khabar. Nơ̆ kơt khăn tơ lĕ al-khabaru, khabar nơ̆ lughatan, lăng ñu tui bahasa. An-naba, naba nơ̆ mana đŭm nơ̆ng. Hơpin lĕ tơ hô đŭm nơ̆ng kĕ sa mai nơ̆, gơ̆ iâu khabar yơh. Gơ̆ iâu nơ̆ khabar. Wa jam'uhu tan čơmŏ tơgăp ñu, mana bơni ha sa pơh pơnuih ha sa khabar mơ̆n, nơ̆ng kơ khabar lu nơ̆, gơ̆ lĕ bơ wă, gơ̆ lĕ akhbaru. Akhbar. Akhbar nơ̆, akhbaru nơ̆, bơni iâu lĕ čơmŏ. Mana bơni pơh pơnuih ha sa, bơni lu lu khabar. Istilahan, khabar ni hapin lai istilah wa kom sel ulama hadis. Kơ lai ôh kahu khabar mai. Kam jai ni mta khabar tơp ñu. Nâng kơ maksud kĕt khăn lai kê kông mơ̆ng khabar ñu ni. Nâng kơ khăn lai đơm nâng atau ព័ត៌មាន, pem nâng khabar tơ lăng lai ព័ត៌មាន gai. Lăng ti kâu nâng lai ព័ត៌មាន atau news nâng yua khabar gai. Nâng kơ hapin lai tŏ lăng kơtap usul atau kơtap hadis, yap đai lai khabar nâng nâng. Maksud ngang khăn jai geng kê. Fihi pă ñu năn salasatu klâo aqwalin, aqwalin klâo boh mnuih, wa hiya tan ñu năn. Mơnă hapin lai yap phung ulama, ulama mustalah nê. Găp đai lai khabar năn maksud tơp kĕt ha sa mơ̆ng klâo nê. Yang kơ sa ñu, huwa ñu năn muradifun lil hadis. Ñu năn smâu kâo atau yau kâo nao pă hadis. Mơnă hapin lai khabar, maksud kĕt lai hadis, pô nă kĕt hŭp đai bŭt mnuih hadis, kĕt đai bŭt mnuih khabar. Ai, yakni, ai ni yakni, anna sơbiă biă, ma'nahu, ma'na ñu, ma'nahuhuma, ma'na tơng tua ñu, wahidun ha sa. Mơnă istilahan tui istilah ñu, mơnă hapin lai găp đai boh mnuih istilah mai năn, mơnă khabar hŏng hadis năn, ma'na ñu yau kâo. Pơ năn, yang kơ sa. Yang kơ dua mughayirul lahu. Čŏng kâo. Nă, čŏng kâo nao pă ñu. Mughayirul lahu. Pơ ni lai yau kâo, pơ ni lai čŏng kâo. Misal lai ulama mnơ̆ng lai kăn ôh, kăn yau kâo ôh, čŏng kâo mơ̆n. Fal hadisu, maka hadis năn ma hakiki kông jaa hŏ mai an mơ̆ng an-Nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wal khabar, tan khabar năn ma hakiki kông jaa hŏ mai an mơ̆ng ghairihi, kơ gai mơ̆ng ñu, kơ gai mơ̆ng kĕt. Mơnă ñu lai hapin lai, lai khabar nă. Khabar nă năn yơh mai mơ̆ng sahabat nao, mai mơ̆ng tabi'in, mai mơ̆ng tabi'it tabi'in, mơnă yua khabar. Hai mjai, mơnă sahabat mjai, atau tabi'in mjai, yua lai khabar. Plŏ nă hadis nă năn yơh mai mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tơ năn, krŏm yang kơ dua nă kơ lai čŏng kâo. Nă ia, yang kơ klâo, boh mnuih yang kơ klâo kơ lai lai a'ammu minhu, ñu năn am čiăng ñu, čiăng hadis. A'am năn lai terlebih am minhu mơ̆ng ñu, mơ̆ng hadis. Mơnă ñu lai hapin lai găp đai lai khabar nă ñu am. Nă, am čiăng japa găp đai lai hadis, nă. Ai, yakni, anna al-hadis, anna sơbiă biă al-hadisa, hadis năn, ma hakiki kông jaa hŏ mai, an mơ̆ng an-Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mơnă hadis nă, mai mơ̆ng Nabi, mai mơ̆ng Nabi soh mơ̆n. Wal khabaru, tan khabar năn, tan khabar wa năn, ma hakiki kông jaa hŏ mai anhu mơ̆ng ñu, au atau an mơ̆ng ghairihi kơ gai mơ̆ng kĕt. Mơnă ñu lai hapin lai khabar nă, nă pem nơ̆ng nă khabar mai mơ̆ng Nabi kơ lai khabar, mai mơ̆ng sahabat kơ lai khabar, mai mơ̆ng tabi'in kơ lai khabar. Tơ năn pem nơ̆ng găp mjai hukum nă, tuôn tuôn găp mjai hukum nă kơ đai lai ôh. Lăn hŏ khabar ha sa, hŏ khan kơ tơgai. Maksud tơp kĕt tăng tăng kơ lai Nabi lai, tăng tăng kơ lai tabi'in lai, tăng tăng kơ lai sahabat lai. Tơ năn tơ păng boh mnuih kĕt năn kơ kĕt maksud kĕt khăm jai lai pơ, maksud kĕt khăm jai lai ôh lăn hŏ khabar mơ̆ng Nabi. Tơ năn maksud tơp kĕt Nabi năn năn khăm jai lai khabar Nabi năn năn yơh ma'na hadis. Tơ tơ năn khăm jai lai ôh lăn hŏ khabar mơ̆ng tabi'in, mơnă ôh, jai năn tơ thâo lai ôh boh mnuih năn nă pi lai khabar năn kơ nây, ma'na ñu mơ̆ng phung tabi'in, tơ năn boh mnuih kĕt. Pă pơnă mjai lai khabar năn ñu hŏ klâo ma'na pơđai tŏ tlam mustalah, istilah, hapin lai găp đai boh mnuih mă ñu hŏ klâo čơni. Tan tơƀô̆ nă kai năn yơh tơ akan hibat mơ̆ng gơ̆ng asar, haki yua mơnă asar, nă. Asar nă mơnă haki, tơ akan hibat ñu pă video yang kơ klâo, insya Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.